Federasaun Archery hanesan federasaun foun ne'ebé foin eziste no rejista iha Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste nia mahon no iha tinan ne'e konsege esforsu buka rasik fundus hodi finansia an partisipa iha SEA Games Tailándia edisaun 33. Modalidade archery reprezenta husi atleta na'in-rua maka hanesan João Paulo da Cruz no Jennifer Maia da Cruz ne'ebé akompaña husi treinadór Augusto dos Santos Marques termina ona nia kompetisaun iha SEA Games Tailándia ho derrota kontra adversáriu. Kompete iha kampu archery Bangkok, Tailándia, atleta na'in-rua refere konsege tama to'o 16º finál, maibé tenke simu hikas realidade derrota tanba menus preparasaun no konsidera hanesan modalidade foun ne'ebé presiza halo adaptasaun. Atleta João Paulo da Cruz informa agradese tebes tanba bele reprezenta Timor-Leste kompete iha SEA Games, maske hanesan modalidade foun ho preparasaun ne'ebé limitadu, maibé konsege tama to'o 16º finál, tanba ne'e presiza kampu ne'ebé adekuadu atu halo preparasaun di'ak liután ba futuru. Tuir ami atleta, tuir ami observa, ita hakarak hetan prestasaun ne'ebé mak di'ak, hetan valór ne'ebé mak di'ak iha kompetisaun. Em primeiru mak preparasaun. Wainhira ita hakarak hatudu ita-nia performa ne'ebé di'ak, ita tenke preparasaun. Hanesan ba ita-nia na'i-ulun sira, liuliu ba iha Ministru Desportu, atu kria netik fatin ba iha modalidade sira hotu, la'ós ba de'it modern pentathlon, maibé ba mós hanesan modalidade sira seluk, atu nune'e wainhira atu preparasaun ba iha eventu internasionál sira hanesan ne'e, pelumenus ita tenke hetan treinamentu ne'ebé mak di'ak, dignu, atu nune'e wainhira ita mai partisipa eventu sira hanesan ne'e, ita mós bele rekolla medalla ruma ba ita-nia nasaun. Archery rasik termina ona nia kompetisaun, hafoin kompete ho adversáriu sira husi Indonézia, Malázia, Filipina, Myanmar, Singapura, Vietnam, Laos no Tailándia. David Gonçalves, GMN.